Itu emang sengaja di itu biar bentuk gitu ya kali ya.